räägi, mis juhtus täna siis. Juhtus nii, et sõitsime rahulikult lennujaama. Käisime Helinaga veed sees ja kui me välja tulime... Vaatame kaameras. Oi, kiret! Oh. Närvis! Oot. Ja juhtus juhkel oli. Et ma unustasin... Helina teeb shitbriks meil. Lennupiletid! Ma helisin. Mina jätsin lennupiletid koju. Hallo, Kadrian! Teeme sinust videoreportaaži. Kadrianist. Mina avastasin lennujaama veed sees, et ma jätsin kõik maha. Kas sa tahad nii raha, passi kui lennupiletid. Lennupiletid ja piletid sinu passi raha maha. Ja, aga teised avad. Saadan tervisi kaunilt lõunamaalt. Oleme Eestis, nii et Soome jaoks oleme lõunamaal, aga oleme liikumas. Siit meie ära siin. Miks Karel seal on? Karel vist hakkab mitte. Karel, sa oled ka, jah? Karel, sa oled ka. Ma tahtsin küsida, et mis saab. Sain just pagasi ära. Natuke palav on. On sul ka palav või? Aga sa võid ka äkki panna seda see. Võis olla ju see teed siis. Võtta ma panen käima. Passport. Ma ei saagi näidata, kui kena sa oled, aga... Mitte kõik koos? Ma ei tea, ei tule. Kus see Norman on? Norman saab. Alla kõik. Kaed. Tõn. Aga teeme siis gruppi pildi ka või? Teeme gruppi ka. Kes teeme? Kaislem Rautsis. Lennu. Londonis mingi kõik nädala. What up, yo dog? Is my name, is my dog? Minu vanemad ei tule. Is my name, is my dog? Ma jätsin hüvasti. Reportaaž. Mis emotsioonid on? Lennarti ees pilti. Ma ei tea, imelik. Aga selle Lennart ütlesest. Imelik. Kes teeb pilti? Isi. Ma segan vahele, et mul on palav. Mul on palav. Mida sa meeldis? Ma lihtsalt olen kuumavereline inimene, ma ei saa, kui mul on palav. Mul on see piha peale. Ma ei ole natuke see. Kule leivad ja šokolad. See on natuke piha. Ma jäin nagu lennu. Teeme ühe lähemalt juhku. Teeme lähemalt. Juhku pildi või? Tee maandumine. Liige. Mee. Minna siis. Roni roos. Mul on nii kurb olla, tegelikult ka mul on päriselt väga, mu kõhus keerab ja väga sitt on olla tegelikult. Nõme, ma läks nagu interviule minemas, mul on selline nõme tunne, et kõik ei ole mu kõrval enam. Nõme. Karel, ära situ. Deal with it. No Norman. Joo. Poker face, kirjeldama tundeid. Emotsioon. Ma räägin täiega imelik on. Jõu tund! Kuule! Ma ei tea, noh, imelik. Ma ei oska muud öelda. Kui te juhate Londonisse kuudesid nagu kõigepealt... Kurv. Samas natuke nagu... Exciting ka. Ma ei näinud pisaraid, Jakko. Ta võib pidida, et sain jäägida. Kaua te sõidate Londonisse? Normaalis pidada ma need, mis on emotsioon teili. Ma läheks ka ise, kohe ostaks pileti, kohe Sandra teab ka muga. Emotsioonid, ma ootan teie emotsioone. Oota, kas see läheb neile, onju? Mulle pirete, Tairi ja Norman, oota, esiteks me tuleme külla. Ei, oota, pärast vaatad üle, onju. Aga ausalt, nautige täiega minu eest ka ja kõigi meie eest. Mingi kõrval mingi. Jaa, nauti, onju. Mis sa veel räägid mulle, kallis Sandrakene? Jaa, ma ei tea. Sebi, võtti vees kaasa. Jah, peaks küll, jah. Ma juba lubasin Helile, et ma võtan kaasa. Tšau! Su emotsiooni. Kurb. Mul on hästi hea meeld enda pärast, aga kurb on ikka. Ainu. Kord on sama. Tahaks ohkida. Kord on kõikida.
ei ole midagi öelda. Pressi peab iga pisara ka välja vaata. Midagi originaalset ei tule kelleltki. Ma loodan, et neil on... Ma mõtlen, et ma loodan, et neil on emotsioonid. Nende kurbus ülete meie oma. Emotsioonid on lae. Ei, igatahes Norma peab kohalikus stripi maas rääkida. Mina lõpetamisel ei nutnud, aga kui on mingi juht, on sõber. Sa pole lugenud stuudist. Kümme muudest leidma. Kui on need huligaanid, sa pead samamoodi kellegi kakna peab. Kui Chelsea fänni lähed, sa pead olema ainuke mänu. Manus seda Eurotripi. Tuleme Chelsea kuredi piirkondi. See saab väga torni seal kogu aeg. See oli see paar. Oli jah. Jah, see oli väiste kout. Ma ei tea, kas ta on seal, aga noh. Peab ju vaatama. Igal juhul pubisse, me lähme jalka pubisse ja teeme seal pulli. Kõik ei ole aru. Me teeme see Skype'i asjad, nii et nii hakkab umbes minema ka kõik. Ootan te emotsioone, Olari ja Sandra. Skype'iks ma puhkemas. Kui peaks järjekord olema? Mul on silmad udused nüüd. Ei, ma ei ütleks, et ma kurb ei ole, aga noh, ma olen tähendab, ma olen siit üks kurb, aga lihtsalt mul on veepuudus. Ma olen nagu Barney mingi. Mire, silma unadega. Silma. Toi! Ma võtan neid ära parem. Kõik